Clwb 7 Nawr, ni ar rhif 4 o'n cyfres mae Iesu yn fyw. Ac yn cofio ni'n edrych ar 40 diwrnod ar ôl i Iesu marw a atgyfodi dod nôl i fyw, a beth digwyddodd yn y 40 diwrnod ar ôl hynny. Ac oedd dros 500 o bobl wedi gweld Iesu ar ôl iddo fe dod nôl i fyw. Ond mae'n amser yn dod i Iesu mynd yn ôl i'r nefoedd, mynd nôl i'w dad yn y nefoedd. A mae'n gair am hynny, yr esgyniad. A beth ydy yna'n meddwl? Wel, mae esgyn yn meddwl mynd lan. Felly mae jyst yn meddwl mynd lan, nôl i'r nefoedd. A mae'r stori dyn ni heddi, eich chi gweld beth digwyddodd ar yr adeg hynny. Dyma fe. Dywedodd Iesu wrth ei ffrindiau, mae'n amser i fi fynd yn ôl i fy nhad yn y nefoedd. Fe a fi paratoi lle i chi. Ond dywedodd Thomas, dydw i ddim yn gwybod y ffordd. Atebodd Iesu, fi yw'r ffordd, y gwir a'r bywyd. Ar ben mynydd yn Jerusalem, dywedodd Iesu, ewch a dwedwch wrth pawb fy mod i'n caru nhw siwt gymaint fe nes i marw drostyn nhw. Mae Duw yn caru pob un. Yn sydyn, llenwodd yr awyr gyda golau llachar. Esgynodd Iesu i'r awyr. Aeth Iesu i fyny ac i fyny, nes bod cwmol yn ei cuddio. Cuddiodd y disgyblion eu llygaid. Edrychodd y disgyblion i fyny i'r awyr am amser hir. Yna, dyma 2 angel yn gofyn, beth ydych chi'n neud? Mae Iesu wedi mynd lan i'r nefoedd, ac un dydd fe ddaw yn ôl yr un ffordd. Aeth y disgyblion yn ôl i Jerusalem. Meddylion nhw am beth dywedodd Iesu. Dywedodd, fe na fi byth eich gadael chi. Byddaf gyda chi pob dydd. Ond sut? Doedden nhw ddim yn deall sut gall Iesu bod gyda nhw ac yn y nefoedd hefyd. Ond bydden nhw yn deall cyn bo hir. Wel, dwi wedi dysgu gair newydd heddi. Fyne. Gair mawr, beth oedd e, ti'n cofio? Odw dwi'n cofio. Esgyniad. Waw, gair mawr. Mae'n lot o geiriau mawr yn y cyfres yma, de. Beth ydyn nhw'n meddwl? Wel, esgyniad yw fynd i'r fyny. Bod Iesu wedi mynd nôl at ei dad. Oedd, ie. Ie. Ond, pa oedd e di mynd? Wel, a hwn yn newydd da. Ie. Bod e wedi mynd nôl i'r nefoedd i baratoi lle i ni. I ni? A ni, bob un o'n sy'n credu yn Iesu Grist. O, waw, mae'n rheswm arbennig. Ond, gan fod Iesu wedi mynd nôl i'r nefoedd, mae ddim yn meddwl bod wedi gadael ni ar ei ben ei hunain, ydy e? Na, di. Na beth wedodd e. Mae fe'n mynd i ddanfon rhywun i ni. Ond paid dweud pwy? Ie. Ni'n mynd i ffeidio allan. Ie, edrych wrth nesaf. Ie. Pwy mae Iesu yn danfon. Ie. Ond, oedd Iesu wedi dweud hefyd bod e'n mynd i dod nôl. O, di. Pryd mae'n dod nôl? Wel, di'r Beibl ddim yn gweud gallu ddim bod yn unrhyw amser. Felly ddim yn gwybod. Na, dim. Does neb yn gwybod. Na. Ond mae'n dweud bod e'n mynd i dod nôl i ennill nôl y byd, y deyrnas ef. A pawb, a i ni, pawb sydd yn credu yn Iesu. Na, newydd da. Ydy. A wedyn ni'n mynd i ffeindio allan wythnos nesaf pwy mae Iesu yn danfon i bod gyda ni. Trwy'r amser tan bod Iesu'n dod nôl. Ie, yn gywir, ie. Mae hynna'n bwysig yn dweud. Ydy. Waw, felly dyna'r gwasanaeth i ni heddi. Ti eisiau gweddio dros ni? Ie, diolch yn fawr. Diolch. Yes, Duw ein tad. I ni'n rhoi diolch i ti am Iesu. Ni'n rhoi diolch nawr bod Iesu wedi dod nôl at y ti. A wyt ti'n mynd i ddanfon
rhywun arall i ni fod gyda ni trwy'r amser. A diolch Iesu bod ti yn mynd i ddod yn ôl rhyw amser. So, ni jyst mae'n rhaid diolch i ti nawr. Yn enw'r Iesu. Amen. Amen. Diolch. Nawr, mae cam dyn ni i chi clywed. Ni ddim gallu canu eto, ond mae cam dyn ni. A wedyn, ni gweld chi wythnos nesaf. Hwyl! Ta-da!